Mata upua tolu se fuluono. Ua whaamawhanawhanaina Israelu. O oe fo i le atali o le tangata. Ia ewa walo atu I maunga o Israelu. Ma e whai atu. Maunga o Israelu e. Whaalongolongo mai e le awhionga Yehova. Ua whapeona whetalai mai o le ali o Yehova. Ua whai mai a te outou le waita mai. We. Ua whai mo I mātou mea maualunga. O le vavau. O le mele ia e vavalo atu ai. Ma e whai atu. Ua whapeona whetalai mai o le ali o Yehova. Ua lātou whaatafuna ina outou. Manau I le fia maua outou I tu uma. Ina ia whai outou mo e o totoe o nuu ese. Ma ua tau wina outou e tangata whaitala. Ma ua tau lea ngai na ele nu. O le mea lava lea, maunga o Israelu e. Ia outou whaalongolongo mai ai le awhionga le ali o Yehova. Ua whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova I maunga. Ma maunga iti, ma vaitafe, ma vanu. Ma mea ngao ua whaatafuna ina. Ma a ai ua tuufua, ua whaoa. Ma ua tau e mua e ilanto ua totoe o nuu ese I tu uma. O le mele ua whapeo na whetalai mai ai o le ali o Yehova. O le afi lava o lo ufua, ua ufai atu wai I e ua totoe o nuu ese. A toa ma e toma uma. O e ua avea lo ulau ele fai mo lantou. Ma le fia o le loto a toa, ma le ino o loto. Ina ia whaoa e fai mavete. O le mele ia e vavalo atu wai le lau ele o Israelu. Ma fai atu I maunga, ma maunga iti, ma vaitafe, ma vanu. O lo whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. Whauta. O lo ufua ma lo uita tele, ua outau talantu wai. A ua o iante outou, le whaamasi e singa o nuu ese. O le mele ua whapeo na whetalai mai ai o le ali o Yehova. Ua usi I lo ulima, ua whapea. O nuu ese o vangavangai iante outou. E maasi asi lava I lantou. A o outou maunga o Israelu e. E tutupu o outou la au. E fua mai fo ia outou fua malo unuu o Israelu. A wala talata o na lato o mai. A whauta. O te iai ante outou. O te whasanga fo I ante outou. O na ngalue ina leo outou ma whaato ina. O te whaauluola ina fo I tangata I ante outou. O le ainga umo Israelu. O lona ato o toa lava. E aina fo I ai. E ati na e fo I mea ua whaatafuna ina. O te whaauluola ina o tangata atoa mamanu I ante outou. E uluola lava I latou ma whananau. O au e aina ina ai outou e pei o na tunga tuai I ante outou. O te angalelei fo I ante outou. E sidi lo outou lua I aina. O na outou I lo ailea. O au lavo Yehova. O te whaafeoa I ina tangata I lunga I ante outou. O lo ulava nuu o Israelu. E fai oe mo latou. E fai foi oe mo latou tofi. E te leto e wha umatia lava tangata ai ante I latou. Wa whaapeo na whetalai mai o le o Yehova. Wa latou whaapea atu I ante outou. O oe, ua e ai tangata. Ma ua e wha umatia tangata o nuu. O le mele e te leto e ai tangata I lava. E te leto e wha umatia fo I tangata ai o nuu. O lo whetalai mai ai le ali o Yehova. O au fo I e leto e langona ai le wha amasi e singa o nuu ese. E leto e o atu lava I ante oe le wha aluma mai o tangata. E leto e wha tausu ai na fo I o nuu. O lo whetalai mai ai le ali o Yehova. Ua o mai fo I le awhionga Yehova ia te au ua whaapea mai. Le atali I o le tangata. Sa maule a ingo Israelu I lo latou lava lau ele. Ona le anga I le ia te I latou ia latou wāmio, ma latou mea na whai. Sa tusa latou wāmio I o uluma, ma le anga o le whawhine ua no fo ese.
O le mele na o sa saa ai le uwita i lunga ia te i latou. Ona o le tōtona latou whaamalingi nei lunga o le ele ele. Ona o latou tupua fo'i na latou whaaleanga i nai le nuu. Na o whaata ape fo'i ia te i latou winu ese. Ma whaasala lau wina i latou winu ese ese. Na o whaasala fo'i ia te i latou e tusa mo latou wala. E tusa fo'i ma latou mea na whai. Ua latou wo atu inu ese na latou wo iai. O na tau wale ina i lea o lo wingopa ia o na o i latou. Na ua whapea ane ia te i latou. O le nuu le o Jehova. Ua latou wo mai nailo na lau ele ele. Ai peitai. Na oua lofa o na o lo wingopa ia. O le na tau wale ina ele a ingo Israelu inu ese na latou wo iai. O le mele i e whai atuai i le a ingo Israelu. O whapeo na whetalai mai o le li o Jehova. O te le whaia le mea o na o tou. Le a ingo Israelu e. A o lo wingopa ia. O le ua o tou tau wale ina inu ese. Ua o tou wo iai. O te whapa ia ina lo wingoa mamalu. Ua tau wale ina inu ese. O le ua tau wale ina lava e o tou i to tonu ia te i latou. E ilo ai fo i inu ese. O a ula vo Jehova. O lo fetalai mai iaile li o Jehova. Pe a tau pa ia ina o a uia te o tou i o tou luma. A wā o te avea o tou a inu ese. Ma o whaapato ina o tou ma inu ese ese uma. Ma o au mai o tou i lo o tou lau ele ele. Ona o sau wina leo o tou i le vai manino. Ona mamai leo o tou. O te whaamamai na fo i o tou i lo o tou leanga uma. Ma o tou tupua uma. O te avatu fo i ante o tou le loto fo. Ma o tu i to tonu i ante o tou leanga fo. O te ave sea le loto maa ai o tou tino. Ma o avatu i ante o tou le loto a ano. O te tu ina atu lo wanganga i to tonu i ante o tou. Tau te sava vali ai ia utu la fono. Tau te ana fo ia ufa amasinonga. Ma o tou whaia. Tau te nonofo fo i le nu una o fo a ina atu i o tou tama. E whai fo i o tou mo unu. E whai fo i au mo o tou watua. O te whaola ina fo i o tou. Ailo o tou leanga uma. O te wala au fo i le saito. Ma o whaatupu te le ina. Au te le tu wantu se onge ia te o tou. O te whaatupu te le ina fo i fua o la au. Ma mea e tutupu i le ele ele. Ina ia le toi o ia te o tou le whaaluma mai o nu e se o no le onge. O no o tou mana tu natu ai lea i o tou lava ala leanga. Ma mea sa o tou whaia. E le o iai se le lei. Tau te ino ai lava o tou ia te o tou. O na wa o tou a mio leanga. A toa ma o tou mea ino sia. O lo fetalai mai le li o Jehova. Iei loe o tou. O te le whaia ia mea o no o tou. I o tou mama, mai o tou maasiasi, o no o tou wala. Le a ingo Israelu. Wo whapeo na fetalai mai o le li o Jehova. O le aso o te whaamamai nai o tou ia o tou a mio leanga uma. O au e aina aia o tou a ai. E ati ina e fo i mea ua whaatafuna ina. E ngalue ina fo i le lau ele sa whaatafuna ina. Sa whaatafuna ina lava i luma o i lantou uma. E na uiane ai. O na lantou whaiane lea. O le nei lau ele sa whaatafuna ina. Ua ave pe o le whaatoanga o e tena. O a ai fo i sa ngao. Ma whaatafuna ina ma le petia. Ua nofo olo i lantou ua aina. O na iloa i le nu ese o e to toe o o tou i tu uma. O a ua Jehova, ua o wati na e mea sa le petia. Ma whaatoa ina le mea sa whaatafuna ina. O a ua Jehova, ua o whai atu ai. O te whai alava. O lo whapeo na whetalai mai o le li o Jehova. E ui i lea. Ai sa i dia mai pea o a uele a ingo Israelu. Ia whaia ia mea mo i lantou. O te whaatoa te leina fo i lantou.
e pei se lafu tangata. E pei o le lafu pa ia. E pei o le lafu o Yerusalema i ona tausaminga. E whaapea ona whaatutumuina o a ainga o ngao i lafu tangata. La tau te iloa ai. O au lava o Jehova.